Il conçut des projets. Ce silencieux ciel si vaste, le chant qui monte de la terre le matin en brume fine, la rosée sur le nénuphar. Tous ces riens lumineux, le rayon de soleil dans la crasse de la fenêtre de son œil, le souffle du vent dans les feuilles, la source et tout ce qui coagule dans sa mare, tout cela qui l'emplit et l'obsède, cela qui l'entoure et qu'il cherche à tâtons, désespérément. La chaleur qu'elle diffuse, le feu fou de son sang, énergisant son corps. Qu'elle laisse couler sa musique dans ses veines, lui transfuse sa paix, rigole dans son sang, lui donne encore et encore de cet amour durable qu'il espère en silence, le bénisse de sa main. Qu'il accède enfin à un autre délire, que la douleur le quitte graduellement par les pores, que les mots lui sortent de la bouche avec un peu plus de tendresse. Il cultiva des désirs. Avec des mots fruités et de la cannelle plein la bouche, faire follement l'amour, orange roulé pour décoller la plure, humide, côte à côte, dans le panier tressé. Des images. Mordiller les frissons sur leur corps, compter et recompter leurs vertèbres. Du bout des doigts, inventorier le pelage qui leur reste, de la cheville au pubis, aux aisselles, au menton. Et, primates de la première heure, s'extirper mutuellement les poux de la chevelure. Se caresser longuement, du bout de leurs longs doigts électrifiés, fébriles. Se baiser doux, du bout des lèvres, et perdre tout contrôle sur leurs émotions vives. Jouir. Des idées. Beau bleu ciel, doux réveil bien moelleux, chambre blanche, lit grand. Pur murmure des oiseaux dans les arbres, bruissement léger des feuilles du peuplier faux tremble. Beige encore, l'herbe chuchotant au charroux quelque chose qu'il comprendra mieux demain. Une pensée surgissant un instant à la surface de la mare. Une pensée précise et pure, absolument. Le monde est beau tel quel, pourvu que rien ne bouge. Des illusions. Reste ainsi, lui dit-elle, dure dans ton demi-sommeil. Dors encore, cette ivresse te va bien. Elle, douce, assoupie aussi, flotte à côté de lui dans la gaze matinale. Ils riront tout à l'heure, en ce samedi tout bleu, pendant que brûleront les déchets de leurs mauvais rêves. Sommeille encore, lui murmure-t-elle au creux de l'oreille, prolonge le dernier, le plus beau de tes rêves, et conserve le si léger brouillard chaud qui enveloppe tes membres engourdis, tout le jour, tout le printemps, toute la vie. Une parcelle d'éternité accrochée à ton cœur, beige, l'herbe et le charroux jasant, dort en toi, dure dans ta chair et ton demi-sommeil, lui répète-t-elle encore. Ne te lève pas, dors ainsi tout le jour. Je reste là, je guiderai tes pas dans tes rêves. Des fantasmes. Elle donne à ses yeux son très long corps qui tangue et roule sur lui-même en des frémissements fous. Une croupe qui se soulève et des reins qui se cambrent joliment pour l'attirer en elle encore plus profondément. Elle lui offre à toucher des courbes plantureuses de sa cheville à ses cheveux, passant et se perdant dans des ailleurs salins sous ses câlins. Des rêves. Elle jette à son pif sa présence enivrante, du mouillé de sa vulve au lait pur de ses seins, l'aine et l'épaule tout, le cou, le quenouille et la bouche, le cuir chevelu, l'oreille, la laine tiède. Elle donne. Elle lui donne à goûter ses lèvres, à mordiller sa peau, partout sur le trait tendre de son corps, et,
à mourir d'ivresse en y glissant la langue, l'entre ses lèvres chauds, juteux comme un fruit mûr. Elle lui bruisse à l'oreille des ronronnements félins. Elle lui parle très doux, mais très fort, jusqu'à remplir la chambre sans prononcer un mot. Étendu de partout, n'écoutant plus que le tonnerre roulant de sa jouissance, il s'oublie un instant si totalement qu'il y vient tout à fait. Totalement, entièrement en elle. Il remonte à rebours, le rang 2 vers l'enfance. Il est en train de rentrer au pays par le dedans. Il a rêvé.